Yo, what up, YouTube? Otto Graffiti back. Endlich wieder mit einem schweizerdeutschen Vlog. Die Leute haben die ganze Zeit rumgemeckert: Was machst du Englisch, was machst du Hochdeutsch? Aber wir sind back. Es geht auf Amsterdam. Amsterdam. Genau da Amsterdam. Nein, Spaß. Wir bleiben anständig, wir bleiben anständig, es kommt alles gut. Es wird lustig, wir machen morgen einen Stadion-Vlog, der wird auf Englisch sein. Ghana-Konzert wird in diesem Vlog reingepackt. Und wir sind nicht allein. Wir sind um mit dem El Travieso, El Thierry Henry und dem El Ryan. Und ich würde sagen, los geht's. Jetzt denkt ihr euch vielleicht, wieso fliegt ihr nicht, wieso geht ihr mit dem Auto? Bro, wir sind arm. Wir haben einen fucking Nachtzug gebucht. Es wird eine lange Nacht, es wird eine geile Nacht, es wird eine lustige Nacht. Dann morgen keine Berge mehr, sondern, ja, ich weiß auch nicht, Mann. Einfach Holland, Mann. Rotlichtviertel, nein. Was freust du dich am meisten das Wochenende? Bro, auf Ghana, Bro. 100%. Hey. Auf das habe ich mir selber lang gewartet. Wieso so schüch? Ich bin nicht schüch, Bro. Ich weiß nicht. Ich muss mich ein bisschen auf Ghana fokussieren. Ach so, er ist schon im Film, ich sage euch. Wirklich, seit 5 Wochen, Mann. Sicher nicht. Gar nicht. Jetzt. Oh jawohl, so ist gut. Hoppa! So, Nachtzug, siehst du, es ist eng. We in Amsterdam, boy. Let's go. Skrrt. Oh, du bist nicht him. Du bist echt nicht him. Warum, Bro? Ich muss an Ghana denken. Das ist der Plan für heute oben. Holland gegen Norwegen. Wir gehen jetzt schön kurz unsere Koffer bringen. Dann müssen wir kurz etwas essen. Wir haben lange nicht mehr gegessen. Wir sind auch oben. Und dann würde ich sagen, kurz Amsterdam entdecken. So, ich habe es basically schon sehr oft gesehen. Aber ja, ein bisschen umzeigen, dann kommt das gut. Das ist das System in Amsterdam. Die Häuser sind zu schmal. Dann ziehen sie so alles rauf, weil die Stege, du kannst gar nicht raufdrehen. So, was bestellst du zum Morgen in Holland? Wow. Pommes mit Joppie-Sauce, Mann. Ich sage euch, ihr wisst nicht, wie deep das ist. Die Rate ist von 1 bis 10. Lowkey, ich hab gewusst, dass die noch ein bisschen jünger sind, aber dass wir jetzt noch müssen Lego bauen. Ich schau mal so. So, K, G, U. So, Volumen, Volumen. 1 bis 3. Und jetzt da. Pass echt aus, dass du nicht verbrennst. Spinat, Bro. Warte, es ist schon ein bisschen heiß, ne? Ja, du fein reinbissen, dann so ein bisschen schnaufen und so. Es heisst Hure heiß. Mann. Er sieht Sterne. Ist gut. Oh, irgendwie essen wir noch mit dieser Stadt. Ist es gut? Ist es gut? 10 von 10. 10 von 10. Wie findest du dein Fit von 1 bis 10? Mach mal Outfit-Check. Also, Schuhe, Balenciaga, 100% echt, irgendwie 1500 Stutz. Hose, 25 Stutz von H&M. Wo sind die Chains? Zeig die Ice Out Chain. Otto, gell, da ist gemeint. Chain, Oh shit. 10K von 10K. 10K. Gang. T-Shirt von Ghana, Ghana? Exklusiv bekommen. Pulli von Kay. Und natürlich die Jacke vergessen von Osama. Ah, jetzt Perlen, Mann. Und was ist das insgesamt so ein Wert etwa? Ja, sagen wir so, mit all Exclusives und so kommen wir schon auf eine Viertelmillion an. Crazy, Mann. Crazy. Respekt, Mann. Peace out, hä? Ciao. So, jetzt gibt's eine Room Tour. Wo ist 302? Da, 302. Oh, ich wollte hier laufen. Oh mein Gott. Holy shit, ist das steil. Die 302. Nach dem Match wird. So, Room Tour, ein Room. Oh nein, gib mir meinen Fick, es ist noch mal steigen. Nein. Noch mal steigen. Okay, ist eins, so, wir überleben es. Aber die Aussicht ist geil, Mann. Hey, herzig, Mann. Bad ist entscheidend. Kann ich hier baden, ohne dass ich Fußschimmel bekomme? Ja. Ah ja, wählet, Alter. Wählet, wählet. Aber können wir ordentlich bleiben? Merci. Hallo. Alter, die haben Oh, einfach alles voll mit Velos. Wir sind jetzt ausgestattet. Richtung Vondelpark. Schon Volumen. Schon. Die ganze Velobande. Oh, jetzt hat Du hast überall so Päckchen, die einfach kannst kaufen, Digga. Wo Leute echt mal irgendwie verloren haben oder nicht genommen haben. Dann kannst du echt so, je nachdem wie schwer es ist, zahlst du mehr Geld. Boah. Fett reinessen. Boah, rein da, ja. Ich bin ein wahrer Eater. Was sagst du von 1 bis 10? Sachte. Was sagst du? Was sagst du? 9. 9. Sag 7. Sexy. Ich hab weg with the Your location in. Wow. Da sehe ich mich, da sehe ich mich, Kopperdeckel. Und wir gehen wieder rein, Kopperdeckel. Daily Business. Oh, Ich habe heute noch so einen extra Programmpunkt eingebaut. Den habe ich ja noch nicht gesagt. Aber wir sind auf der Fähre. Mit denen, sie schiessen sich in die Hose, weil Nein! wir gehen dort rauf und schalken. Wow, was ein Voice Crack! Ui, ui, ui. Nein! Dort schön schaukeln. Das ist das Ghetto. Das ist der Hauptbahnhof dort. Dann die ganze Stadt und wir sind genau dort. Ready to rumble. Ich bin nervös. Ah, Von 1 bis 10, wie nervös bist du? No. Nein, sag uns jetzt ehrlich. No. Ja, du nicht so lügen. No. No. Ja. Du musst nicht tough tun. Riesencap. Riesencap. The only way is up. Gotta pass out, bro. You gotta pass out. Oh mein Gott. Das sind ja Dokus. Holy damn. Bro. Tschüss. Oh mein Gott, wie müssen wir da schaukeln? Let's go! Boah, Levi, krank! Es windet ja Huren da oben! Von 1 bis 10, wie geht's dir jetzt? Ey, aber nicht von Rennen, gell? Oh, nein. Soll die Tränen wegwischen? Alles kommt gut, alles kommt gut. Sind wir gewesen? Sind wir gewesen? Häng auf, Thierry! Ja! Ja, bös. Lass kurz einsteigen, Mann. Chillig, ja. Ey, das hat harmoniert, Bro. Warte, nochmal neu, nochmal neu. Warte, nochmal anfangen. Ich schwöre, dann steige ich doch hier aus diesem huren Metro. Regnet's, Mann! Was sagen wir zu diesem Wetter? Ja, hure viel. Gott verdammt. Hast du gefilmt? Bro, es ist kalt! Es ist kalt! Also jetzt hat er vorher die ganze Zeit von. Egal, ich sage nichts dazu. Polizia! La Polizia! Oh, das geht's nicht! Aber das Wetter ist schon mal bodenlos. Egal, ich gehe jetzt einen Regenschirm holen. Shoutout an Nick. So, wir gehen wieder ins Essen rein. Ich schwöre, es wird echt eine Art Food-Vlog. Wir sind bei Wok to Go, Teriyaki Chicken Rice. Sehr stark. Sehr stark. So eine gute 8 von 10. Es ist ein neuer Tag. Es ist Samstag, gestern Match gewesen. Heute gehen wir in so einen Attraktionspark und dann noch Gala-Konzert. Die Jungs sind auch rum. Einen haben wir verloren. Der ist in der Stadt am Platz kaufen. Der hat VIP-Tickets, der geht noch Ghana kurz treffen. Und dann irgendwie heute Abend nach dem Konzert gabeln wir den wieder auf und dann geht es schon wieder zurück in die Schweiz, Mann. Aber ja, wird sicher böse jetzt noch. Ich schwöre, das ist so ein geiler Park. Mit richtig kranken Rutschen und so. Jeserski. Ohne Volumen. Nicht ganz Europapark-Vibe, aber kommt schon gut. Ja. Jetzt ist plötzlich verdammt anständig. Wir sind oben, schau, da, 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 da. Riesen, riesen Rutschi. Egal, egal, jetzt wird es so schnell gehen. Ja, du kannst hier die Rutschi dort, da. Boah, Digga, ist das für Kinder? Boah, wie schnell die Rutschi ist. So, jetzt kommt der Tod. Wir gehen drauf. Wir schauen jetzt, wie schnell es ist. Für das sind wir da, Jungs. Das ist die legendäre Rutsche. God damn, Bro. Ich filme mich. God damn. Das Teil geht huere steil runter. 10 Stutz, wenn jemand mit Kopf voraus, Alter. 03! Ah! Ah! Ist gut, ich bin ready. Oh. Alright, next stop. Let's go! Skrrt, skrrt, skrrt. Bist du eine Pussy? Ich sehe dich nie mehr. Hey, 6, 7! Wieso so leise, Bro? Jungs, wir sind Front Row! Nicht nur hier, auch Ghana natürlich und so. Es ist schüch, schüch, schüch Zeit für das Ghana-Konzert. So noch, weißt du, als krönender Abschluss von diesen 2 Tagen. Handys sind am Laden, wir sind gut connected. God damn, Flasche wird noch leer getrunken. Ich bin jetzt gut gespannt, wie fett das Drehen ist, Mann. Es geht um 18:30 Uhr auf und der Pisser kommt erst irgendwie am 9 Uhr oder so. Was meinst du, lass uns rein? Sicher? Du bist. Voll ernst. Wir sind um Volumen. Let's go! Where are they? Do they ever exist? Do they ever exist? Jetzt mit den Augen von 5 Grad. When I speak. Call it a Ferrari, they see flames when I speak. Went straight to the source, ain't no man in between. Jesus is for us, and my man is elite. Leather on the coat, and three chains on my jeans. Playing, I go loco, I'm in. I just keep ringing, I'ma be ringing your line. I done been drinking, I was just thinking, when we gon' fuck? She can't fuck tonight, she can't fuck tonight, she can't fuck tonight. Let me hear you. Stop calling her phone, she can't fuck tonight. Going down that line, you done lost the tight. Don't let you lie, we don't fuck with a hot. Yeah, I'm right making all our smack commas. I ain't been down bad, it's how that dog tunnel, yeah. Fuck them boys, I find out who my real partners. I'ma get down to the gritty and fuck up the city, the home of the I see the whole precision. You was no longer the subject. Y'all got a money, man, calling me splurge. Spit on the first and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, don't know what you heard. Everything litty, I love it. Turn up the city, I'm like I'm the It's been a minute, I keep it up. I create history, don't be a lot. Bitch, I done this, man, ain't no fuck. We call them cocky, 'cause they got a chop. It's all out of balance, 'cause I put the clock. I run it like Nike, what you got? Racks in the penthouse. Hey, Merci fürs Schauen. Peace out.